Kardom kaddo kabe phanta pini video nang tum phana pachini ji leke china long non akimi ron ki bitu ake isi kimisen pusini lipen puji ate haladak aprang pen non di aron ki bibang papek dak lo non lake kumat ma jongsi la di sexual lo ma kaculang rem atum phan neblong cek pete non bang ke haladak aron ke pen chong bang ke sistem papek dak lo aprang sona derok nep cek pasmi aprang sarkar bangge mane insai lang jatlang kolong pon lang jatlang pocing thalang semi non bang gali jong silason kaculang rempen nebdun long cek pulote haladak aron gibi leke direct kok hat pidaji pusi la China president akai Xi Jinping pen pachini pon lasi haladak ke dwara tum isinon phire melo apen ajat akam klem besme dia kaciri kenang sot nangge athe China ronangge sopi ka phangson li jong sel sona khano ke klem meklang no ke klem tum hangla ke direct kok that se pidaji ha kodong ponlang insai lang arjulang jalang pu system ave kineblong lo pate police are deng kilelo pate direct se kok that pidaji asoron non hadak pinchong alo lasi haladak ke doarat se menomang chini thail aprang aron lake kaduk kabe se me chini lo tir theng bong pen di kam khaino ke klem ke ong nai dem pute China helo number 1 ke se non abang ke la so aron bikok pen masi China long se me chelar phak lo non mang ke asap so kachelar dolo athe nola Xi Jinping habang president chelo pen ke di China se me chelar phone lo aron ade paprek thailo lasi ilitum India long se me mu piju pen aron nang chelarji lasi ilitum aron nang larlo lasuna aron nang larlo pate ilitum se me mission po athino nadak pudet si kasor sarang nak si pu India ke pene meglang no kelhai cholang rem panep check pasmi tum ke kok that ke pipi di itum ke jail si donang chaji se me holo dak aron mang ke paprek tik lo kinep long te kok that pidet wala son so dake aron pinchong lo lasi pini video nang tum phana pachini mate nang ke than ke lan velo lasi mo kaprek a video nang tum lang nung tung lang pate hal ni le channel subscribe igno pen abang so video se me nang tum kanang sot do pate share gya tha ilisme iprang bang ji a commission sen pen kanang sot berta nang tum han wan pi phan pori Kardom